Nan rak dam cio hai maw? Tuiṭum cu human right timi a hleice in ramnuam ih thlengmi pawl in kan buaipi le kan uar em em mi human right timi hi ziangtukin a poi timi hi simnak tawite ka nei duh ih minute rei ka sim lo ding. In rak ngaihsak hram uhla, a hleice in human right hi thlarau lam ih thihnak in hruaitu, kan thlarau lam mitcawtertu le buainak hmun tin khal ih thlentu a si. Lehlam zawngah human right timi hi mipuarthau ṭong a si ti hi kan theih a ṭul. Khristian mit ihsi kan thlir ahcun puarthau ṭong a si, mipuarthau hrimhrim. Baibal ah mi zokhal a tlaksiat ding a si le an tlaksiat hlanah puarthaunak a thleng hmaisa ti kha thufim ih in zirhmi tampi a si. Cuih ruangah tlaksiatnak le dungtolhnak hlanah puarthaunak hi a thleng hmaisa. Cuih puarthaunak timi cu keimah thu sisi, keimah duhdan sisi ti ih human right kan ti ṭheumi hi a si timi hi kan theih dingah thupi ngaingai. A hleice in kan thlarau nun ṭhang thei lo ding khawp in le innsang khalah, pumpak nunnak khalah siseh, kohhran khalah siseh, buainak thlen ṭheutu a si ruangah tawite in simnak ka nei ding. A pakhatnak ah pumpak kan nunnak ah vun zoh sehla, hnaṭuannak khalah siseh la, Malaysia lam ih ram hnihnak lam ih kan um lai ahcun ruat uhla, kan pu le pawl thu kan ngai ngaingai ih, ziangvek ih in ti a si khal le, tangdor tein hna kan ṭuan ih, thu kan lungzet, ramnuam kan vung thleng ih ziang a si ti si len, mah ih quality ih tlin lo ih mi ih thu sim men le mi ih thurawn pekmi men khal le ṭha te va thlun duh hnakin, ka duh lo, ka paih lo, keimah ih ngaihdan a si lo ti ih puarthau lawk mei, keimah ih right sisi, keimah ih duhdan in ka tuah ding ti ih mi ih tangdor tum, mi hmai ih tangdor tum ih tum lo lawlaw, ka thiam ve ko, ka thei ve ko, nang ih pumcawmmi ka si lo timi thinlung kan neihmi hin pumpak kan nunnak ah hnaṭuannak khalah siatnak nasa tuk in thlen timi hi tawkah hin ka sim duh. Mi hrekkhat tla cu kan tangdor thei lo tuk ruangah hna dangdang kan ṭhawn ih hna pakhat hnu pakhat kan ṭhawn, kan ṭhawn, sinpi lo, sinpi lo, sinpi lo hlir in mi company ah maw, business an tuah a si khal le a hlawk an ngah ih, an ngahmi le an nunnom cin hi kum 5 tlun ah a si. Kum 5 hnuah an nuam ih an hlawk an ngah ih kannih cu kan tangdor thei lo ruangah hlawknak le nomnak ngah hlanah kan ṭhawn, kan ṭhawn ih kha kha ziang dang si lah khaw, human right hin in siatsuah thluh a si timi kha kan theih dingah thupi ngaingai. Cun lehlam zawng kan sim a si len, khuitawk hmun khalah Pathian fale te pawl cu evangelist, evangelical tuah theimi kan si. Kan hnaṭuannak khal kha kan nunzia hrimhrim in Khrih hmelmawi langtertu ding kan si. Khrih Thuthang ṭha a phurtu ding kan si rero lai ti lai ah midang lak ih buainak thlentu le nun sim theih lo, kilkhoih theih lo ih kan nung hi cu human right hin ziangtluk ha in siatsuah timi hi thlarau lam ih kan evangelize kan tuah thei lo lawng cu sim hlah uh. Taksa lam ih kan hlawk ding tampi khal human right hin in siatsuah timi hi kan theih dingah thupi ngaingai ti hi ka sim duh. Cun pumpak nunnak thawn pehpar in a pahnihnak ah rualpi komawknak khal a sisehla, titi thutlang, thunuam rel tlang ih hnidiah do le nuam a zet ih um thei lo ih pakhat le pakhat tawh awknak, hngirhngo awknak, engtai awknak, thik awknak maw a suakmi pawl hi zoh hnik uh. Pathian Thuthang ṭha thawn linglet hlir a si, khuitawk in a thok, human right timi hlir in a thokmi hlir a si. Ani cawmmi ka si lo maw timi ruang ihsi in a thlen tikah rualpi ṭha khal nei thei mumal lo zoh hnik uh. Kan tlawngkai lai le nauhak lai ahcun rualpi ṭha hi unau vek rori ih kom awkmi kan si ih ramnuam kan vung thleng ih zoh hnik hen uh, rualpi ṭha ngaingai kan neih si lo, kan rinsan aw ngam nawn lo cu. Cun lehlam ah midang thurawn khal kan duh nawn lo. Himi hi human right in taksa lam kom awknak khal a sisehla in siatsuah tukmi a si. Zo vekte khal milian pawl, millionaire pawl thawn Pathian zangfahnak in tu hna kan ṭuan tlang, kan um tlang, kan titi tlang ih kan boss pa millionaire rori in ziangtin ha ti ti si len, zianghman ih santlai lo dingin na ruahmi kha khal khi thu sut aw. Na ruah lomi vek ruah dang an nei ding ih cumi in na ruahmi a ṭhami parah a lo bettu tla a si thei a ti. A cumi rero lai ih mi thurawn awknak khal le pom thei lo maw? Hihi human right in thlarau lam cu sim hlah uh, kan taksa lam khalah in siatsuah tuk ngaingai si timi ka sim sal duh. Cun innsungsang khalah zoh hnik uh, human right hin ziangtluk in ha in siatsuah ti uh law. Nupi hna an vun ṭuan thei ve thlang ih pasal ih cawm an si thei nawn lo ve ten puarthau pung po. Pasal khal nang lo in ka um thei, innsan man ka pe thei, hna ka ṭuan thei cu e kha e. Maw, fale te biak khal a si le, fale te khal in nu le pa ih zohṭhim tlak in um nawn lo ve ten fale khal in nu le pa an el ṭut ṭo mei. Fale te pawl in nu le pa ngam tuk ih in ti ṭutṭo hi ziang dang si hlah uh khaw. Nu le pa kan pehtlaih awknak ah tangdornak a um nawn lo. Thurawn duh awknak a um nawn lo, ngaisan awknak a um nawn lo, ngaihsak awknak a um nawn lo tikah kan pehtlaih awknak kha a siat vivo ih cumi in kan fale te hrangah tur kan fah rero si ti kan theih ṭul. Cumi ruangah innsang khalah zoh uhla human right hin in siatsuah zia hi nupa thurawn a derh do ten, hnitlang diar do ten, Bible siar tlang, fale te thawi thlacam tlang ding ih um kerh ko ding hi an mal kan mal vivo ti uh law, ziang dang a si lo. Human right hi in siatsuah tuk lawmmam a si timi hi, hitawkah hin na innsang tui na hman dan kha, ka innsang tui ka hman dan hi ṭha ten vun ruat hnik uh. Upat awknak, ngaihsak awknak a um nawn lo. Himi hi Satan ih hmanrua tum bik human right ruangah a si timi hi thei thar sal hramhram uh a si. A netabik ah kohhran ah ziang tlukin thlarau mitcaw ko in siatsuah ti si len, hi human right hin kohhran khalah nasa tukin hna a ṭuan. Kohhran sungah ziang vekin kohhran hi a neitu Khrih a si. Khrih ih taksa ih nungmi kan si ih Khrih cawimawi ding, Khrih taksa ṭhangso ding, Khrih sunlawinak langtertu ding kan si rero lai ah Khrih Jesuh ih Thuthang ṭha thawn a milaw maw, milaw lo ti ruahnak cang khal thiam lo ih kohhran upa kan si ve ten maw, pastor kan si ve ten maw, mai duhdan ih rorel lawk mai. Kei ka duhdan cu hitin sisi, meeting ah cun cutin rel thei kan sisi, meeting ah cun duhmi mi rel thei si, mi tam sawn ih duhmi in kan feh kei cu ti men. Thlarau lam ih mit a vang deuhmi pawl thurawnnak cang khal thiam hlah. Kohhran ih thlarau rah a suah thei lonak hi maw? Deacon tampi Bible kha siar dah lo, thlacamnak khal nei dah lo, human right thu ka nei ve sisi timi pawl in a kohhran thiter thluhtu. Cuih ruangah zohhnik uh, u le nau leinu, ramnuam ih thlengmi pawl tla, hmun dangdang khawmnak tete tla khi video in ka zoh phahphah ṭheu ih a ro tuk, a ro tuk lawmmam. Thlarau lam cangvaihnak hi hmuh ding a mal tuk. Ih cuih ruangah u le nau leinu, himi hi ṭha ten ruat hnik uh si. Kohhran ih roreltu kan si kha, nubu in siseh, mino in siseh, pastor in siseh, kan zaten kohhran ih thureltu ding kan simi hi mai thurel ding kan si lo ti thei uh si. Khrih Thuthang ṭha thawn a kaihmi thurel ding kan si, Khrih a cawimawitu lawng tuah dingmi kan si. Thu neih duhnak men ih tuahnak ding kan si hrimhrim lo. Thu neih duhnak, mai thu sinak langter duhnak, neinganzi duhnak, family lalnak ding a si lo, phun hnam lalnak ding a si lo. Ṭong lalnak ding hmun a si lo, Khrih Jesuh lungawinak langternak ding hmun a si timi kan theih ṭul. Cumi ih kan feh lo ih kan thurelmi thuthluknak ah thlarau lam riahsiatnak Pathian duh lo zawng kan feh si len maw? Ziangtik hmanah thlarau lamah ke kan kar thei dah lo ding. Kan fale te baptisma kan pek a si khale rundamnak fiang hnai loin baptisma kan pe kei, vi Facebook ah kan post kei cu e kha e kan ti men ding. A sung murel ngaingai ah thleng awknak pakhat hman a um dah lo ding. Cuih ruangah kum thar a si ih kan zaten kan ruat dingah ka duh ngaingai. Human right timi hin kohhran sung khalah nasa tukin in siatsuah ih human right hi Satan pai hmanrua si timi hi kan zaten thei hramhram uh si ti kha ka sim duh, lo sawm duh, nan zate parah ka lungawi.